Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, ait Iesu quidam de turbam, Magister, dic fratri meu, ut dividat mecum hereditatem. At ille dixit eim, Homo, quis me constituit judicem aut divisorem super vos? Dixit quia illos, videte et cavete ab omnia varitiam, quia sicui res abundant, vita eius non est exisque possident. Dixit autem similitudinem ad illos dicens, hominis cuius dam diviti suberes fructus ager antulint. Et cogitabat intra se dicens, quid faciam quod non habeo, quocam regem fructus meus. Et dixint, hoc faciam, destruam orea mea, et maiora edificabo, et illuc congregabo omne triticum et bona mea, et dicam anime meae, anima, habes multa bona posita in annos plurimos, requiesce comete bibe epulare. Dixit autem illi Deus, stulte, ac nocte animam tuam reperunt a te, quae autem parasti cuius erunt. Sic est quis ibites aurinsant, et non fit in Deum dives, Verbum Domini, laus tibi Christe.